behara i sve cvjeta, cvijeće miris pruža, a na mome jadnom srcu uvela je roža. A na mome jadnom srcu uvela je roža. Uvela je, nestala je iz sjećanja moga, kao ruža neubrana ode za drugoga. Kao ruža neubrana ode za drugoga. Moje ruže nema više, da se kitim njome, ubode me i ostavi bol na srcu mome. Ubode me i ostavi bol na srcu mome. Dobro večer, Dobro večer. stari znanci. Očekivala sam malo više. Nemojte se ljutit. Vi opet folk pjevanje. Ovo je Sevdalinka. Šta hoću da kažem? Nema u Sevdalinci sinkopa i auftaktova, nego ležerno pjevanje. Imate duše, imate prelijepu boju. Molim vas, okrenite se pravim vrijednostima, nek vam budu uzori. A to su Zajim Imamović, Safet Isović i tako dalje i tako dalje. Jer vi imate prelijepu boju glasa, imate sve moguće predispozicije, samo se pridržavajte njihovih načina pjevanja i bit ćete ne dobar, nego odličan Sevdalija. Šabane, moram priznati da se i meni dopala više ona ruža prije ove. U stvari, imam osjećaj da se ovu pjesmu toliko puta pjevao da više ne znaš kako ćeš i šta ćeš. A mislim i to da puno zavisi kod tebe od izbora pjesme. Evo ona, na primjer, evo ovu Rumenu ružu što si otpjevao, ono je bilo odlično. I zato te molim, ako prođeš, dobro vodi računa koja će to biti druga pjesma. Šabane, dobro večer. Pa evo moram prvo da se ne složim sa kolegama iz žirija, to je moje mišljenje, tako da nadam se da se neće ljutiti, tako dalje. Ali, mislim, čitava pjesma je jako interesantna. Ja nisam čuo baš u svakoga te trilere koje ti koristiš na vrlo interesantnim mjestima, a u stvari su jako prelijepi. Nisam čuo odavno ovako nešto, mada se slažem da imaš neki mali auftaktova koji su, neću reći nepotrebni, ali su u svakom slučaju, kad je Sevdalinka u pitanju, možda bi trebalo malo zaobići da bi se stvorio neki malo bolji dojam, ali u svakom slučaju mene si jako prijatno iznenadio u smislu korištenja trilera. I zato ti čestitam, ovo je nešto novo za mene, zaista. Ovo nije nikakva šuplja priča, što bi se rekla. Ništa, nastavi i drago mi je što si s nama da se družimo. Šabane, dobar večer.
Ti si zreo pjevač, mislim, da se sad kaže da treba iskustvo čekati te stvari. Međutim, za takav glas, za tako jedan osjećaj interpretacije, moraš pod hitno nešto teže uzeti, a ti to možeš, to nije odlično. Ako prođeš, volio bi da otpjevaš nešto što bi se zapanjili mnogi da čuju. Evo ovako, Šabane, pjevanje je super bilo, predivno sve je u redu, odlično, ne može se ništa reći na interpretaciju. Ali ima jedna stvar koja će umanjiti ocjenu moju koju sam mislio da dam. To je upravo to sinkopiranje. Jučer smo, 15 minuta sam govorio, Šabane, zajedno s muzikom, u riječi u pjesmu, zajedno s muzikom, sve u redu, sve je biće. Međutim, toga dana cijelu si pjesmu pjevao u sinkopama. I to će koštati jedne jako lijepe ocjene, što se tiče moje strane. Sljedeći put kad budeš nešto pjevao, reci sinkopom Bog te ubio, istirao te iz mog života za navijek. U narodnoj pjesmi u Sedalinci nema sinkope. To je kako je, tako je. Hvala lijepo. Dobro, ja vam se zahvaljujem. Hvala.